Herkese merhabalar. Ben birazcık rahatsızlandım. Herhalde üşüttüm. Soğukta kaldım biraz gece. Nevinlerde üşüttüm gibime geliyor. O yüzden de birazcık böyle boğazlarım falan ağrıdı. Şimdi imattan yani burnumdan kaynaklanıyor. Sesim değişti. O yüzden kozalak şurubu içiyorum. Hatta içerken dedim size canlı canlı göstereyim. Bilmeyenler olabilir. Bizim meşhur herkese deva olan kozalak şurubumuz. Gerçekten öksürüğümüzü kesiyor. Tamam çıkarayım dur. Buram buram şam kokusu geliyor. Zaten bu biliyorsunuz bunun ne kadar doğal bir şekilde yaptığımızı görüyorsunuz. Şimdi kış geliyor. O yüzden çocuklarınıza, bebeklerinize mutlaka ve mutlaka bu öksürük illetinden kurtulmak için tek çare kozalak şurubu. Artık bir yıldır herkese gönderiyoruz. Ondan dolayı böyle güvenle ve hani ısrarla söylemeye başladım ki herkes de şifa bulsun inşallah şimdiden. Bu şekilde geliyor. İnşallah bana da şifa olsun. Ben zaten artık öksürmüyorum. Onları alayım mı Atacığım? Dün birazcık öksürüğüm başlamıştı ama artık öksürmüyorum. Evet, Ata da biraz hasta. Ondan da bana geçmiş olabilir. O da bugün itibariyle birazcık öksürmeye başladı. Şimdi sabah ona kozalak şurubu içirdim. 2 çay kaşığı verdim Ata'ya. Ata 4 yaşında. Bakalım gün içerisinde takip edeceğim. Geçen sene kozalak şurubunu Ata'ya verdiğimde 2. gün öksürüğü tamamen kesilmişti. Başka hiçbir şey gerek duymuyorum yani. Zaten Ata da içmiyor yani yemiyor başka şeyler. O yüzden zor bir çocuk. Hani böyle ballarmış, pekmezlermiş, işte şeylermiş, zerdeçallarmış falan filan öyle bir şey hayatta yutturamazsınız Ata'ya. Şimdi bakalım sabah verdim. Yaklaşık aradan ne kadar geçti? 2 saat falan geçti zannediyorum. Biraz öksürdü. Sonra şimdi bir duraksadı. Bakın hala şu anda öksürük yok. Ama videolarda ara ara denk gelebilir. Şimdi takip edeceğim bakalım. Küçük çocuklarda geçen seneki gibi aynı işe yarıyor mu? Çünkü bunlar çok önemli şeyler. Anneler, babalar için. Bu arada biliyorsunuz hani ana sınıfımız vardı. Ana sınıfımız için oyuncak istemiştim sizlerden. Çok teşekkür ederiz. Bir takipçimiz böyle 2 paket bize yumuşak oyuncaklardan göndermiş. Çok sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Onları da pazartesi Ata iyileşirse inşallah okula birlikte götüreceğiz. İçinde oyuncaklar var. Ben de bakayım dedim böyle bir. Toparladım onları. Çok sağ olsunlar. Onun dışında böyle eğitici kitaplar vesaire hani oyuncaklar da olursa ana okulu için çocuklara yardım babında gönderebiliriz. Onu da söylemiş olayım şimdiden. Ben size bir özür borçluyum. Değerlisiz. Bunun mümkün olabileceğini düşünüyorum. Teşekkür ederim bayan Gökhan'ın. Artık halıları koymamız lazım. Şurada dik bucaklı temizlik yapalım. Hadi ben çamaşırları asayım. Anlaştık bebeğim. Olur mu? Olur. Hadi ben de alıyorum. Konuşacağım bunları annem. Ne yapacağız? Efendim? Bunları konuşacağız. Konuşur mu onu? Hı? Güzel. Şimdi buradan şimdi buradan da aydasam. Bak buraya diyor. Benzin alalım. Bak buraya diyor. Aa evet. İdere diyor. Ben biber keseceğim, gel sen de burada oyuncak oyna. Evet. Biberlerim vardı.
bahçeden topladığımız, biliyorsunuz, bir sürü biberler toplamıştık. Daha bu kadar daha var içeride. Şimdi ben bunları ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle poşetlere doldurup dip frize atacağım. Bununla ilgili de bir sürü böyle bana mesajlar atmıştınız. Gizem kızım, bunları kes dip frize at. Ondan sonra kışın yemeklerde yersiniz diye. Ben de sizleri dinleyerek bu şekilde yapmaya karar verdim. Çünkü benim için en kolayı bu. Bunları aslında şeye de koyabilirim. Kavanozlara da doldurabilirim ama o birazdan meşakkatli oluyor. O yüzden ben de bu şekilde dip frize koymaya karar verdim ama dip friz artık bize yetmiyor. Yani bizim buzdolabımızın buzluğu bize yetmiyor maalesef. O yüzden ne yapacağız bilmiyorum. Yani şöyle bir buzluk olsa iyi olacak gibi geliyor bana. Hele bir de çocuklar biraz daha büyüdükten sonra falan illa ihtiyaç olacak. Ya şu an bile mesela daha kış gelmemesine rağmen ya full doldu. 2 çekmeceli benim buzdolabımın dip frizi. Alt kat tamamen doldu. Üst katta yani böyle hani ara ara işte marketten aldığım etler falan, o tavukları falan hani ancak koyabiliyorum, bagetleri 1-2 tane. Onun dışında hiç yer kalmadı. O yüzden bu işi bizim bir düşünmemiz lazım. Kaan bu videoyu hazırlarken beni dinlemiş olsun. Onlar da İzmir'e gittiler. Abdullah abiyle. Abdullah abinin arabası biliyorsunuz kasalı olduğu için babamın kullanmadığı birkaç kitaplık varmış. Evde fazlalık olan. Onları alır mısınız dedi. Biz de alalım dedik. Şimdi biliyorsunuz her şey çok pahalı artık. Ha deyince alınmıyor. O yüzden oraya gidip onu alıyorlar şimdi. Bugün de cuma. Ben de artık bugün evdeyim. Dün eriştelerimizi yaptık. Eriştelerimizle beraber birkaç gündür bayağı bir yorulduğumuz için ben de hafif bir böyle nezle hali geçiriyorum. Onun dışında da dinlenmeye fırsat olmuyor. Görüyorsunuz evdeyim, yalnızım ama gene de oturayım dinleneyim yok. Hep bir iş var. Çünkü bu otursam dinlensem bu biberlere ne olacak? Çamaşırlar var, birikiyor sürekli. Hep bir iş halindeyiz. Kaan da artık yavaş yavaş aşağıdaki odaya başlayacak. O da o odaya başladıktan sonra inşallah bayağı bir hayatımız gene maşallah hareketli bir hale gelmiş olacak. Bu arada biliyorsunuz dün hani bir önceki videoda şey yapmıştım ya, erişte falan, tarhana yaptık. İşte bunları sizlerle biliyorsunuz paylaşıyoruz hep. Hani belki bilmiyorum tabii beyler pek beğenmiyor olabilirler bu videoyu. Bayanlar tabii daha çok seviyorlar, hanımlar. Herkesin şeyi farklı oluyor tabii ki. Beğendiği videolar. Hepsinden ara ara koymaya çalışıyoruz. İki tarafı da mutlu etmek adına. Ama şöyle bir şey söyleyeyim ben kendi adıma. İnanın ben hani şehirde doğmuş büyümüş bir insan olarak ne tarhana yapmayı bilirdim, ne erişte yapmayı bilirdim. Hiç bu şekilde bir şeylerden anlamazdım. Şimdi Allah öyle bir insan nasip etti ki hayatıma. Gerçekten onun hakkını ödeyemem. Çünkü bana çok şey öğretiyor. Birçok şey öğreniyorum Nevoş'umun sayesinde. Onu buradan çok öpüyorum, izliyorsa eğer. Bazen izlemiyor videolarımı. Artık nasılsa beni canlı canlı gördüğü için tenezzül etmiyor dermişim. Çok teşekkür ediyorum. Ona her zaman söylüyorum zaten. Yani hiç hayatımda gerçekten rüyamda bile görsem inanmazdım ben tarhana yapacağıma. İşte erişte yapacağıma hiç inanmazdım böyle şeylere. Benim için böyle çok uç noktalardı. Hani çok istediğim, çok sevdiğim şeylerdi ama kimden öğreneceksin ki? Yani sonuçta aileden görmedikten sonra hani sana kim öğretecek böyle şeyleri? Ama Allah işte öyle bir şey karşınıza çıkartıyor ki akrabadan öte oluyorsunuz. Yani akrabalar bile hiç yani size bir şey öğretmezken hiç yani hiçbir şeyinize koşmazken, yardımcı olmazken Allah hayatınıza
öyle bir insanlar çıkarıyor ki her şeyden öte oluyor. O yüzden benim için bir şeyler öğrenmek, bir şeyler yapmak çok kıymetli ve ben o yüzden hani Nevoş'un hakkını asla ödeyemem. O benim öğretmenim oldu bu hayatta. Hiç onun sayesinde aç kalmayacağım yani. Onu öğrenmiş oldum. Yoksa nerede öyle köye geçeceksin de senle işte biliyorsunuz biz buraya gelmeden önce zaten 4 senedir Muğla'da yaşıyorduk yani köy hayatını. Hiçbir Allah'ın kulu da böyle şeylerle bizi şey yapmadı yani. Ne öğretti, ne bir tarla işi öğretti, ne bir mutfak işi öğretti. Hiçbir şey öğretmedi. Biz işte bir şeyleri kendimiz yapmaya çalıştık. Geriye dönüp baktığımızda gerçekten bir mucizeyi başarmışız diye düşünüyorum. Çünkü yani ben bunu yapıyorsam, Kaan bunu yapıyorsa herkes yapabilir. Kimsenin yapamayacağı hiçbir şey yok hayatta. Ben bunu öğrenmiş oldum. Ve ben oturup şu anda bu biberleri bile doğuruyorsam benim için büyük bir mucize. Belki içinizde köyde yetişmiş, büyümüş, bu işleri bilen insanlar olarak size çok normal gelebilir ama bu benim için gerçekten çok farklı bir deneyim ve çok beni aşan bir deneyim. Ben biber yani hiç hayatımda böyle doğramadım yani hiçbir şekilde. Buzluğa atayım falan, her şey hazır alışan tipler olarak şehirde. Ondan dolayı insanın hayatta yapamayacağı, başaramayacağı hiçbir şey yok. Biz bunları yapıyorsak herkes yapabilir. Değil mi Ata? Böyle de bir... Anne dur. Bekle. İçimi dökeyim dedim size. Ben de onu dedebilirim. Kesebilirsin ama senin için çok tehlikeli. Ay bıçak alma. Sakın bıçak alma, gel buraya. Bıçak... Onlarla dedelim. Olur mu? Onu nasıl keseceksin? Dederim. Nasıl keseceksin? Ay. Onunla mı keseceksin? Kes Evet. bakayım. Ama bana böyle bir şey yardım. Ay. Ama doktor ne dederim? Kes bakayım. Bu dedeme dur. Ama onlarla o hamur kesiyor. Dur. Hamur şeyiyle kesmeye çalışıyorum. Ama anne dedem Evet, var. sabah itibariyle Ata şu anda saat 1'e geliyor. Sabah öksürüğü kalmadı gördüğünüz gibi. Ya acayip tesirli şu anda. Anne desin. Aferin. Ata'nın acayip derecede burnu akıyor. Sabah da aşırı öksürüğü vardı. Evet. Kaan da dedi ki ya bu çocuk çok öksürüyor dedi. Ben de dedim ki ya dedim öksürsün dedim. Öksürsün ne olacak? Kozalak şurubumuz var dedim. Niye bu kadar panik oluyorsun? Nitekim de Allah'a çok şükürler olsun. Bakın öğlen oldu. Sadece bir kere falan öksürdü. Böyle canlı canlı size anlatmak istiyorum ki bu mucizeyi görün, bilin. Çünkü anneler için çok büyük bir problem bu öksürük. Özellikle gece uyuyamayan çocuklar. Ay ben adadan çok çektim yani biliyorum nasıl bir dert olduğunu. Ayağım desin. Ondan dolayı size böyle canlı canlı göstermek istedim. Aferin benim oğluma ya, nasıl kesiyorsun? Bak bak oyuncak hamuruyla kesiyor. Görsünler sen, dur. Bak ne desin. Aferin ya. Bakayım bir daha göster bakayım. Hadi. Ay. Gösterdim yine. Bütün biberleri Ata doğradı. Evet ama daha var. Bir sürü biberimiz oldu. Bunlar olmadı anne daha. Bunlara. Vallahi oğlum bana öyle güzel yardım ediyor ki maşallah, subhanallah. Çok akıllı, çalışkan bir oğlum var benim. Ablası anne- da öyle. Ama anne ben böyle diyorum. Bazen yaramazlık yapınca kızıyorum tabii. Ama anne niye diyorsun? Neden, kızmayayım mı? Hayır. Yaramazlık yapsan da kızmayayım mı? Hayır. Sen yaramazlık yapmıyorsun ki, ben niye kızmıyorum ki ben sana? Hayır baba bafta diye düzgün. Coco Pops'ları yere döktün diye mi kızdın? Oo, birkaç ay oldu ya o kızalı sana o zaman. Ben o kadar çok kızmadım ki. Sen niye döküyorsun? Dikkat etsene dedim. Çok kızmadım ki ben sana. Dudun. Yok canım ya, azıcık kızdım. Sen de ne kindarmışsın, unutmamışsın. 2 ay önceki mevzuyu açıyorsun burada bize. Al. Tavanın üstüne doyum. Düştü. Hadi şunu da yap. Ben de Bir dakika yiyeyim. şunu. Ben de istemem. Hayır, burası pis olmuş. Çürümüş. Hı. Oy. Bunlar niye yapıştı buna? Aa, bunlar niye yapıştı böyle? Yiyecek işte
Bıçak olmadığı için bıçakla daha iyi kesiliyor. Sen şimdi küçüksün ya, bıçak kullanamayacağın için. Bunu diyeceğim. Teşekkür ederim Atacığım. Ellerine sağlık. Çok sağ ol. Ama bitkilerini Öpeyim seni bir kere. Okulun. ben de deniyorum. Oh, çok güzel öptün bebeğim. Hadi bakalım buzluğa koyalım bunları artık. Evet. Bu da çok şey olmuş ya, suda. Klor olmuş. Bal gibi vallahi. Abdullah abiyle Kaan geldi. Hemen çekime devam. Geldik. Ata, ne yapıyorsun? Hoş geldiniz. Geldiniz mi? Geldik. Neler aldınız bakalım. Oo, babacığımdan gelen eşyalar. Oo, bayağı büyükmüş o ya, kitaplık. Güzel vallahi. O bir tek parça mı? Ha, tek parça mı? Ya hayır, 3 farklı. Yani Ha evet. Aa, çok hoş. Ben bunları evde dikkatimi çekmemiş ya. Allah Allah. Nereye gidelim? Biz atalım mı? Atalım mı? Nereye dedi? Aa, evet. Boyun olsa da uzun gibi baksana. Aynı benzemiyor. Benim boyum mu uzun? Evet. Sen de beni geçersin canım büyüyünce. Bir de yapıyorum ama. Oo, araya bak. Oo, halı da mı geldi? Bu halı acaba okulu olur mu? Ha, bir deneyelim. Ha, evet, benim oturma. Evet, senin okuluna bir deneyelim bakalım. Onun araba girdi onlar. Bir bakalım, deneyelim. Siz ne yaptınız? Vallahi işte biz de ev temizliği yaptık Atay'la. Oturduk, dolaştık. Öyle evde. İşler güçler. Hava bayağı serinledi ya bugün. Yok da bu ne? Yılan gibi. Yılan gibi. Baba yılana Bir tanesini benzemiyor. taş odaya, bir tanesini bizim eve, bir tanesini Abdullah abiye veriyorum. Tamam. Anlaştık. Ama yerlere koyma onu. Üçü de aynı tip değil mi? Aynı birebir. Hayır. O tam Atay'la Adanın dolabının yanına kitaplık olarak olabilir. Taş oda. Hoş geldin baykuş. niye kalacak ya, getir onu da. Yemek var, bilgisayar var da arabanın arkasında. Bilgisayar mı var? Monitör mü? Ha evet. Evet, habire eşya geliyor bize. Bakalım ne yapacağız bunları. Artık taş oda yapılınca bir tanesini taş odaya koyacağız. Bir tanesini de çocukların odaya sığdıracak, bakalım Gizem yapabilirsek. Öbürünü de Abdullah abiler götürüyor, 3 tane. Abdullah abiyle İzmir'e gittik geldik. Şimdi kapımıza bakalım. Asıl mevzu. Şimdi dürüstçe söyle abi, olmamış mı? hadi. Sadece bir tane şuraya şey koy. Duvara Evet. yapıştır, anladın mı? Ben ne yapacağım biliyor musun abi? Buraya bir tane baba yapacağım. Şunun gibi. Bu kapıyı da bak şuradan şöyle keseceğim. Buraya da menteşe yapacağım. Burada menteşe olacak. Açılıp kapanacak. Ha, öyle olur. En azından bu sabit kalır. Evet. Burası. Şu küçük kısmı açar kapatırız. Çok lazım olunca bunu açarız. Tamam, o güzel olmuş. Evet. Ya Gizem işte şunları falan beğenmedi. Niye? Şunları demirle. Ya ama onlara da başka bir çözüm bulacağım.
Vay güzel olmuştu ya. Vallahi güzel. Yani işi görüyor mu? Görüyor. Daha ne yapacağız sanki? Daha önceki mesela buranın bin kat daha güzel yani değil mi? Evet. Aslında buna işte sürgülü kapı yapabilirdim ama bakın ona da açıklık getireyim. Burada köşebent yani ray burada kalıyor. Ve bunun altı beton. Burayı kırmam gerekiyordu. Buraya köşebenti uzatmam gerekiyordu. Aynı zamanda bu kapının rayda gidip gelebilmesi için üstten de böyle bir bağlantı atman gerekiyor. Bir ayak tekerlek. Köşebent önde kalıyor. Buraya onu atacaksın falan tekrar buraya bir ayak dikeceksin, baba yapacaksın. Yani biraz sıkıntılı bir iş geldi bana. Biraz kolaya kaçtım açıkçası. Ya güzel olmuş ama. Yani iş görüyor şu an. Tabii, şuraya da seninle geçen gün aldık ya. Tarhana kurutma tezgahı yaptık, tel aldık ya. He. Otelden alacağım şuraya kadar. Şu sıraya kadar içeriden kapatacağım. O küçük köpek buradan kaçıyor çünkü. Arasına geçer. Hı. Onu da kapatacağım. İşimizi görecek ya. Valla güzel olmuş. Sonra da diyorum ki vaktim olursa kayrak taşlarına geri döneyim. Buraya. Şu kapıdan buraya kadar şöyle bir yürüme kayrak taşıyla yol yapayım. Bak şu kapıdan abi. Tamam. Şu bölmeye de toprak atayım. Çiğim, çiçek. Şu aşağı tarafı da peyzaj yapayım. Şurası da böyle dümdüz yol olsun. Karşıya kadar. Nasıl olur? Buraya sen böyle döşeme yol yapacaksın. Burayı toprak atıp çim yapacağım. Çim yapacaksın. O tarafı da peyzaj yapacağım ya da Ataya oyun parkı gibi. Buraya oyun parkını koyabilirsin. Bir tane hani piknik masaları var ya. Evet. Piknik masası koyabilirsin. Çay kahve içmek. Ata'nın işte şeyler olur. Kum olur olmadı burası komple Ata için. Değil mi? Oynar. Burası da çim olur. Ortadan taş yol gider. Güzel olmaz mı? İyi, güzel düşünmüşsün. Değil mi? Öyle bir şey yapayım. Hakikaten Yani şu en azından çer çöp ortadan kalk. Yapacağım mesela şu camdan baktığın zaman hiç olmazsa burası. Düzgün gözükür. Evet. Evet. Buraya bir ayar çekmem gerekiyor ya. Bu ağaçların etrafına böyle bir saksılık maskılık yapılabilir. Mesela oturmalı. Oturabilirsin. Evet. Yapacağım abi. Hoşuma gidiyor. Yapmak. Anne. Anam. Ceketi de giymiş. Aşkım buraları yeni temizledim. Balkona bak ha. Ata iyice kameraman oldun ha. Aşkım ceket Oğlum, yakışmıyor. her alanda yetişiyorsun ya. Tut. Baba hoş geldin. Kızım kaldır şunu kızım. Babacığım. Nerelerdesin ya? Gözümüz yollarda kaldı. Eskici gibi oldum. Her yerden bir şey getiriyorum. Hakikaten ha. Bütün herkesin eskileri bize. Yakında takipçiler kapıya bırakacak. Ataya bak tam kameraman. Aşkım bir de dikleştirsene şunu. Gel ya. Hadi elik getirdim. Burası başı mı bunun? Ben buraya koyuyorsun da sen. Bu televizyon yanına koysak daha güzel olmaz mıydı? Bilmem burası öyle alan yani. Vurumuzu koyarız. öyle. Gelik Bir dakika o zaman. Yok böyle değil. Öyle olmaz be şöyle. Öyle mi? Aşkım hayır böyle. Burayı açıp kapatamayacaksın. Oraya mı koyalım? Böyle tamam. Yok be. Çirkin mi o? Bence böyle daha iyi ya. He? Elimizi böyle şey yaparız ya. Tut o zaman. İstersen halıyı bir kaldırsaydın aşkım. Oy. Halıyı bir kaldırsaydın daha iyi olmaz mıydı? Ya bir deneyelim mi? Bunlar sonuç. Oo Evet. güzel oldu. Burada bence. mı güzel oldu yoksa... Ama orayı şimdi şey yapmamız lazım. Yok burası iyi ya. Ekranı da buraya koyduk. Güzel Burada daha oldu. iyi. Evet burası daha iyi. Orayı çok öldürür ya boğar. Ya bunun Ya bir sen kapağı daha eksiktin. olması gerekmiyor mu? Arkadaşım eşi. Hoş geldin. Vay. Aşkım Atan'ın öksürük durumu nasıl? Valla iyileştin mi dedim, iyileşmiş gibi ama. Ya ne haber canım? Sana dedim korkma diye. Kozalak şurubu var. Ben de içtim. Ya. Nasıl oldu? Sabah nasıl öksürüyordu ama? Ha bir dakika bununla bunu Deli yer gibi mi öksürüyordu değiştireyim? değil mi? Yok böyle. Deli gibi öksürüyordu değil mi sabah? Tabii nasıl iyileşti ama koçum benim. Ya buraya. kozalak şurubu bak nasıl işe yaradı.
Bunu diyor. İyi hadi yoruldum ben biraz istirahate çekiliyorum. Tamam. Bunu. Bunu diyor. Hadi gel temiz. Anam evimize bir kedi girmiş. Oh my god. Olamaz. Sen çık bakalım dışarıya. Pisi. Çık bakayım dışarıya. Al bakalım onu kucağına hadi. Ata vallahi senin kadar oldu o da. Çıplak çıplak şey. Şunu kurutmazsan ağrır. Çok acıyor. Ah. Oh. Ah. Ses yapma. Anne gülme. Güldürmeyin beni. Çok acıyor. Çok acıyor. Ne oluyor? Herkesin bir şey oluyor. Beline sırtına bir şey oluyor bu arada. Çok acıyor. Evet, akşam ettik. Bir günü daha bitirdik. Evet, hepimiz gazi gibiyiz. Kış başlayınca gazilik oluyor bizde. Banyolar yapıldı. Kışta yaramıyor. Artık yarınki savaşa hazırlanıyoruz. Sabah kalkabilirsek Allah'ın izniyle. Yarın okullar tatil yalnız. İlk uykuya geçenimiz Emini'miz oldu. Aşkım ben yatırmaya gidiyorum. Ada ayrı bir gazimiz. Sırtı ağrıyormuş. Benim belim dünden ağrıyor biliyorsunuz. Senin Burnum akıyor. senin burnun akıyor. Evet, soğan var mı evde? Soğan bizi iyileştirir. Soğan yiyelim, güzelleşelim. Of, bakın tarhanaya gelin tarhanaya. Bu yeni tarhana mı? Önceki tarhana mı? Bu önceki taraf. Önceki. Son bitti artık. Kullanayım dedim. Şimdi yeniye mi geçeceğiz? Evet. Ama bu önceki çok lezzetli ha var ya. Evet. Yenisini de merak ediyorum. İnşallah aynıdır. Aynı canım aynı. Yedik biz çok aynısı. Değil mi? Çünkü aynı ölçüde yapılıyor. Tabii aynı. Bir soğan versene. Orada işte. Hadi gelmiyorsunuz mu artık masaya? Geliyor. Vay ya. Böyle hasta olacağınızı mı hissettiniz? Hemen bir tarhana çorbası. Bak bugün şey aldım aşkım pazardan. Köylü bir teyzeden. Siyah domates. Bunu da evinden öğrendim. Siyah domates. Bakın simsiyah görüyor musunuz? Ya simsiyah turşu- değil de. Turşu zannettim ben. Böyle bir domates var ve ben bunu şeyden evinden öğrendim. Siyah domates deyip duruyordu. Teyze de görünce hemen aldım. Sözümü kestim. Tamamen doğal çünkü. Böyle hastalanıyorsunuz ya, böyle kendinizi kötü hissediyorsunuz. Hemen bir tarhana çorbası. Ama böyle doğalından yani. Böyle market tarhanası değil. Ay market tarhanası içilir mi gözünü seveyim. Onun yanına bir soğan. Böyle yiyorsunuz. Hatta anneannem bana derdi ki sarımsağı böyle diş yapardı. O tek sarımsağı böyle ortadan ikiye bölerdi hap gibi. Tamam mı? Evet çok faydalı bir şey. Hani çiğneyemiyorsun ya, acı oluyor. Hap gibi yuttururdu bana. Ertesi gün turp gibi olurdum. Ay çok güzelmiş soğan. Soğan da öyle. Bak soğan ye. Çok Yarın tatlı soğan. zıpçık gibi kalkarsın. Dün hiç yedim bugün daha iyiyim sanki zaten. Ya dün de yedik. Mesela ben bugün iyi kalktım. Şimdi bugün iyi beslenmem lazım ki yarın da gidiyoruz Dağlara. yukarılara. Evet çalışıyoruz. Çalışmamız lazım. Çok çalışmamız lazım. Ülkecek çok çalışmamız lazım. Değil mi? Aynen. Hı-hı. Ben bu tarhananın içine kıyma da koydum. Çok güzel oldu ama. Ulan müthiş, eline sağlık. Afiyet olsun. İnşallah cümlemize. Ay tipime bak. Gece. Ay ağzımı bile yıkamadım yani. Bu artık bu kadar da rezillik olmaz.
İnsanlar diyecek ki şuna bak ağzı yağ içinde. Saç baş dağılmış. Artık ne yapalım yani yorgunuz. Her halimiz. Videoyu kapatmamız lazım. Pat diye kapatmak da olmaz. Değil mi? Değil mi? Aynen. Oluyor ya. Evet gazimiz kendini daha da sakatlamaya çalışıyor. Evet. Daha fazla nasıl sakatlanabilirim diyor. Eğilemiyorum değil, eğilemiyorum. Çocuk tam İzmirli yani. Orijinal. Yapamıyorum, edemiyorum, gelemiyorum, gidemiyorum. Ben de İzmirliyim de biz öyle konuştuk ama öyle uyarmaya çalışıyorum. Ama İzmirlilerin sevdiği yemekleri sevmiyorum. Evet böyle bir şey var yani gerçekten. Kim sevmiyor? Ada. Ankaralılarınkini mi? Evet Ankaralı. Hep döner yiyecek. Et döner. İzmir'de de et döner yok ha. Döner yok, dönerci yok. Ay olmaz mı canım? Yok Dolu be ya. yok. Sen Ankara'ya Sen git. Güzel Yalı'ya bir gir de her yerde dönerci. Onlar döner mi? Ankara dönercisi, Bursa dönercisi, öyle bilmem İskender'i, şöylesi böylesi. Ben hep dönerci biliyorum ha. Her adım başı. Ankara'ya ne zaman gitsem direkt döner yiyorum valla. Ankara'da bir başka ya. Tabii ki yani her yörenin ayrı bir şey var. Ben artık et met falan yemeyi hiç yani böyle Vejetaryen mi var? uzaklaşmaya başladım. Evet ya çok et yemek canım istememeye başladı. Tavuk yapmışsın hapur hapur götürdün demin. Bir tane yedim ya. Ağzın yağlı. Ne yapayım sizin yüzünüzden? Sebzeyle beslenemeyeceğime göre. Sebze yapsam beğenmiyorsunuz. Bu ne diyorsun? Yemek mi bu diyorsun? Bununla doyulur mu? Her bir laf çan Ya çene. deniz börülcesiyle bir insan nasıl doyabilir? Evet çok güzel doyuluyor. Aşırı güzel oluyor yani. 3 kilo falan yemen lazım doyman için. Ne alakası var 3 kilo? Baksana şuna. Haline bak. Kotlarına giremiyorsun artık. Senin yüzünden ben de kilo oluyorum. Hep her şey benim yüzümden zaten. Evet senin yüzünden. Ben zorla yediriyorum sana. Evet çok yediriyorsun. Bir sefer yapınca yemek zorunda kalıyorum. Kendime nefsime hakim olmam lazım. Sınanıyorum. Sevgili takipçilerimiz. Takipçilerimiz de demek olmuyor artık yani ne desek. Sevgili ailemiz. Ailemiz. Biz istirahate çekiliyoruz. Yarın ola hayrola yarınki işlerimize koşturacağız. Çoraplarım şekil önümden çekil. Evet. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ağzım yağlı. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.